E ma le papa au le paia maurunga o le mosa. Le a fio matua o le kālesia. Lau a fionga le Presidente kālesia wao Samoa matunu I papo. Ia e te nane le fionga le Presidente Silio lauso. Pio moi lau sunga I le autostusi o le whanautusi poi o le konfranisi. A fionga I taitai fionga ni sea o sinoti taitasi. Ia e te nane Presidente lauso sinoti taitasi. Ia maurunga. Le ma le papa ao tatou matua malolo manu malo. O e na asa ni ngasu o le whiau ma le ngā ruenga le tua. Le wa e manuia. Pa ia le uwhai ngā ruenga ma o tau whalitua. Le tai ai o pa ia o usufono Filipinia. O le pa ia lava lea o le kālesia ma iona ao se io iona iu. Ma tau o folo fatu ma fata alofa le nei vaega le afiafi. Fio mai, tala mai ao, maniu mai tātou aleaga watasi, I le wha moe moe ala I tupuranga I talavou. Mātou manatu, a tātou amata I le atua, e le asa wha manianga mo nei aso man wha moe moe alua, o le tātou konfranisi nei tusaga, e walau wha alolo tuai, lau sunga le whatonu, ya o ke siano tatu kālesia ia mai tala ro io tatu fa moi moi ya I se talo nei vai ko le fiafi ba fa lo tatu talo io mai nga pa ia le nei fiafi ma to talo atu mo le nga mo lalo lava fa mo le mol Ie whaatasi ia te mātou mo le whiau whaleanganga o le atapena iai lau whanau. E le so mātou mālosi, po so mātou poto po ni o mātou iloa. Ai mātou te whaamoe moe tasi ia te oianganga pa ia ina ia whaau ma momoli le whiau o le neia whiafi. Ina ia mawalawa sovi inga ai le o mātou tangata. Ro whangia lau e kālesia o poto le neia whiafi. Ia awa manu wha moe moe nga umo le nei fiafi o le a amataina. E wiso wha aula wa mātou wole matatalo atu ai. Amene. Ia, mo le silafia e le kālesia, o fionga le Presidente, wa pia le Presidente Silio le auso whealfan, le whaasea o whasinoti taitasi, se foia Presidente o auso sinoti taitasi, au whaingaluenga pa ia le tua e maiso le sau whainga, ta maa matina malo lo manu malo, Mo se foi o le kālesia o poto le nei fiafi. O te whaasilsila atu. O leo o te tala ina nei. Whawhiwhianga whaaleanganga le kālesia le nei tausanga I rona autu. A o oe le tangata o le atu ai. Sia mai se pati tele. O le whamoe moe o le nei fiafi o le a te tala ina. Tātou whawhiwhianga whaaleanganga le nei fiafi. I le autalavou mai papaloe sinamonga o le whaasolonga lea o iai o na soo lea ma le autalavou mai vase uta. Ia o na iai leo nisi o whaafifianga I tu vai ia o na whaaiu lea I le autalavou mai poto le manu I vai telefou. Whapena fo I le aso atai au pe a moli ele tau soifua ma so mātou wola o le whaasolonga lava lea tasi ia ai whaaiu ma tau alunga ele au talavou mai le matanga luenga sala I lua whaatasi e mo le whairipu e tasi e tato e kālesia. Ia, ona whai o elo whaafifianga o le nei tausanga ma le whaalo alo. Ia, wala uatu le au talavou a paloa sinamonga ia o lo tau taimile nei. Tini pa o le uto e peo le whai vai vai. Le ala lea o le sau fia lena le manu na moe afsia. Na o sau le vana tiu tau mai le vana tau. Ma mau pia lango le vana whao a whalau. Le wata oto le whape boe. Manatu foi. Le toia sasa. Le pau o le maota I sa matu tala. O sila fia e le tua mea uma le fiafi.
So mātou leo e whai mawhonga tau mori. O si o mātou tausi mataka nuega. Le sunga ia panoa Simona. Ia male atuanga o na fitu tausaga. Pati tatou. Ia e te nane. Si o mātou tina ia aileni. Ia waa le whamwe moe whaftai lau sunga le. Whatonu. Se ama noa e mwhai ai. Ono mātou whawipia. Ia e ala i lala whaka. Whale ngaka le kalesia. Nei whamwe moe. Ia o lo ilaro le teitainga te mamalo lo maru malo. Ia le sunga ia whawai soalo. Usi lau sila sila. Usi malau mai moa. Tau mu whainga papaloa sila moka mali whaloalo. A oe le tangata o le atuae. Ia e alu ese manei mea. Tau sisi le ami o tonu, ma le ami o tua. Ia fatu tua, ia lofa. Ia onu sa, ma ia ngamalu. Olo iai lo tātou wā manoa, ile sa tauru. Finangalo alofa olo o matala pea le avanoa mo I matu uma. Alu mane mana ngā luenga o ne sa a se feau fola fola e ala I tūpuranga. A wāle lumanai o le alo atu I whonotanga. Ai maisero mātou whenga iai malau au malau ngā luenga. Ono rau suafa Yesu o le matataro atu ai. Sinamonga tasi le laa I luma. O le mana o le atua e whai loa I lana whetalinga. O le pai atu ma le pai mai. Sauni ai e le atua mea matautia. Mo lo soifua ma lo wola. O le taua I Eriko.
lima e tele na pai ai. O le mana whaola o tātou uri o Yesu. Tangata ua lua tuai o le mana le Tupuranga wale whaingofie ne yaso. Say no to illegal drugs. Say yes to Jesus
o ia o le tumutumu o mea uma, o le whautuanga, mō tūpulanga. Tautino atu ela moela ola taleni mo aso tutoe se ola ule tautino ma tala tafa I tala salamuli ila tato savalinga fai au masita si uso e fai ale talainga o moe Yesu Mafayona te talalata Naila Finangalo Yesu I tūpulanga. Ina ia o e whainu o maso. Ina ia maoni a nganga mo le atua malona malo tu mau.
na se whamanatu a sinamonga le ne fiafi, a le tō whapa ia rea, a lo tātou ori I o le whaao le kanesia. Ele I whaingofia I le whonga o pāpā. Le mana onga ma le finangalo. E whanau mai le alori I e mumutu. E le whaingofia. Paulawa o lea. Olo tātou mumutu I le angasala. Na fio mai a Yesu. Ina ia maua ni o waao. Maua ni o wae. A wale fe au ma le tala le lei alo tātou tua. O le tala ua tāpena ina. A wala u whafonga anga ma lau silfanga.
por sa aiku. Sao lele mamongi le sau moa. Ua fa malo foi le o sa. Male ka kwa. Ui mangua. Ya ta kamu lava mangua o fisiri. O le ala sa va. Wa e au wasa mau mai lava I lo kulangi. Kola sa aiku. Ua o sopo mai vasa e fia. Ua o soli yo ele sa. O le momo onga o le loko ma le anganga. Onga o le alo ali. E whanga o mai e mumu. O le mafua anga lea. Sei sa ilingi vai. E vai ai le alo ali. Ua esi la fia. E kakaua onga so le ngafa o le mofoa. Oi se ka lofa. Ai fai a karo mangau. Ui mangua o lo I kulangi. O le I kulangi a karo mangau. Fa kai. Le va o koe. Ai kua e o le fafa. I la mutue. Le la ie se yangi mai. Sa ili mai ki vai. Sa ili mai ki vai. Se vai ai na alo le kui mamua. Fala saiku. Ese me o kupu wa e malo ai lava. Mai leia. Le walongo mai ka ua e ai ko le fa. O vai o ka pula. O le a mai ai le alori o kui mangua. Fala saiku. E que mala lei. E ko kasi lava si a kakama. Vamos le mole ko e fakol. Mangua. Loco ai. E oi ka fai ka le kari wa mai. Ah, o ma fa la kana ya sima ma. Ela fakue. O ngala ngonga le o le rofa. Vamos le mole. Kasi se wa kari. O na pai. O le a mai ai le alo. Au pule lea po sa aiku. Kaileana. Pega mai pai o ka punga. Kaileana. Fala saiku. É péssimo.
O le alo pele o le atua e protasi. Pa mo ma ulunga o le auina mai. Awa. Ia awa lava. Aia maua e tātou. O le toe paseka Yesu marona au so. Se ia oina ia fetala i atu. O te tuina atu lo nei nganga i o ao. O i le afe afe. O lo iaile o lo avere vai o mea. Fasino i ate o tō. Le amanoa a ware toi paseka Yesu maon so. Tofina mo ojo. Yo jo faya le nei mea ma famantunga ya tia. Famalingi na ifo mo ojo.
Yo tau whaia le mea ma whamotunga i atia. Lo tamai. O te tui nā atu lau nei anganga i o a au. Wa o vai ai e ala le mariu ma le tauranga na saunia e Yesu ona o a mio a o lea foi fa moe moe maulunga o Yesu o e salua ua tasi solo ia le pa vai loto o le feitanga o ia o mai ale file mu mo lana whanau. O le ana rea. Le kalesia o tangata o le atua. Tātou soso la esi. Tau sisi le ami o tonu. O le ami o tua. O le alofa ma le whātua tua. O lona whinangalo lea mo i tātou. Manuia le alo atu mo whono tanga. O se fe au whai u ale au taravou mai papaloa i sinamonga e ala i si o mātou ta mā whare anganga i apanoa si o mātou tina o ailini. We are united in Jesus Christ. We are
flesh and blood, but the principalities of the dark. We are fighting a stand with God's word in our hands. We are united, Jesus Christ. We are the soldiers of the light. We don't wrestle flesh and blood, but the principalities of the Lord. We come on marching to our feet, crushing the enemies under feet. We are fighting in our stand with God's words in our hands. In our heart, we have a vision. We have made our decision to show the Father's love, create the powers from above. In our heart, we have a vision. We have made our decision to show the Father's love, create the powers from above. We are united, Jesus Christ. We are the soldiers of the light. We don't wrestle flesh and blood, but the principalities of the dark. We come on marching to our feet, crushing the enemies under feet. We are fighting our stand with God's words in our hands. The Lord of God is a sword and shield. Fight our battles on our knees. The Lord our God is a sword and shield. Fight our battles on our knees. The Lord our God is a sword and shield. Fight our battles on our knees. We are united, Jesus Christ. We are the soldiers of the light. We don't wrestle flesh and blood, but the principalities of the Lord. We come on marching to our feet, crushing the enemies under feet. We are fighting in our stand. Lord of God is a sword and shield. Fight our battles on our knees. We are united, Jesus Christ. We are the soldiers of the light. We don't wrestle flesh and blood, but the principalities of the dark. We come on marching to our feet, crushing the enemies under feet. We are fighting our stand with God's words in our hands. We are fighting our stand with God's words in our hands. We are Baptai. Take Manuia le la baptai. rafanga whareanganga ifo. Aya. Baptai. Lau sunga ma malolo man malo. Ya mesi. Tai mo le vanua, fia whanga nei e vanua e whailoa atu. O nei mea lofa o me laulau. O le whionga le isia e o le tai me whapaia matale, ma le sino tini usa o le se. E lima se lau tā la. O le tamā malo lo mana malo. E sa vai mberi se loto e a wala tu tāno o le alofa mai vai vasi uta. E lima se lau tā la. O le tamā malo lo mana malo. E a peneru la whai. E a wala mai lau talabo mai papalo sinamonga. E lima se lau tā la. O le whionga le isia o batofu mafitu pule. Male sinoti a pe sifo. E lima se lau tā la. O le tina po le whionga ya matau tia liu. A wala tu le whana wa ta se a peneru la whai. E lua se lau tā la. O le whionga le isia ya pita masine shusta. Male sinoti a Amerika Samoa. E lima se lau tā la. O le mea alofa mai mitu mau ya vui se manu saulo malesea mo o talvo to tolu
te se lau tala papalo sina monga vai poto matano le alofa e se lau tala tur se lau lau fainga o le afionga le ise ia farfia ma tasi tuku ma sinoti o polu sifo e lima se lau tala o le afionga le ise ia Solomona ma ana poton ma le sinoti Wellington i New Zealand e lima se lau tala o le afionga le ise ia Ioane ma Rio Tupo ma le sinoti o polu sai e tasi le afatala o le afionga le isia ia whaavai, ma sa tau wa whaavai, ma le sinoti a pia sai, e lima sa lau tāla. O le afionga le isia ia Rupena, ma lai o le maa asiata, ma le sinoti au kina langi mātu, e lima sa lau tāla. Ma le afionga le isia ia saidi ai, ma tawa ai tu maai, ma le sinoti u polu saute, e lima sa lau tāla. Ma le afionga le isia ia Salele, ma whapaia, ma le sinoti au ki langi saute, lima se lau tāla, ma le fionga li se ia Mika, ia ma le sinoti Amerika. E lima se lau tāla, ma lo whalau whaftai. Ia, ole, le ua tāpena mai, tāno le lofa mai vai visiuta, ia le fia ni fiafi te tu watasi tu au e whapinoa ia tu ai. Ia, tātu au talvau tāno le lofa. Ia, mai nalo te to inga sunga te siptanga ruenga ia tuku. Ia, malenganga whaaloalo. O le a mātou pese atu.
a oe le tangata o le atuai. Ye e sola ese ia mea. A ye tau sisi antu i le ami o tonu, le ami o tua, fatu o tua, a lofa, ono sai, maanga malu. Ye e tau li tau ane nei fatu o tua, tango atu ia i le ola e whaavavau. Te le tangata o le atua. Na tau sisi i le ami o tonu, fatu o tua, le ono sai. Ai o se toe sila sila ia tani elu. Fina ngalo le tupu o tā riu. Ia tō fia o ia e pule i le malo uma. Peitai. O tau sa ili ali i sili sili, mali sili i se mea le anga ai o ia. Fātu ai le mamau ma le tūla fono. Ina ia maua se mea e oti ai. O le tangata o le atua. E lavea ina e le atua. A so wā le fō launga. A e whaasanga pēr i le atua. Whai mai le whaisalamo. Whaasanga e o mata i maunga. Whaasanga e o mata i le atua. E o mai ai lo ofisoa soa. Le tūpue, pe te le tūsia ea le wawau. Ai se tasi tangata. O whātonga tu se tasi e tua. Po se tasi tangata. Ai tau lava o e whātonga tu ia. E lafo ina o ia le luo leo. E moni lava. O le tūla whono a be tai pesia. E le ta tala ina lava. O le nāta ni elu. O le tangata ta whianga i uta. I le awa i e te oi. Ma le wawao na i tusi. A o te talo tai whātonu o i e resu. La wafi o ngā le tupu. Ia e sila fia le tūla whono me taima Persia. E le mawhai e se tasi o na tatala ina ese. Se wawao, po se tūla whono. Ua wha mawina le tupu. O lea lava.
tu koe. Ia soifua oe whaavavau. Wau ina mai e lo atua le angelu e nate punitia ai ngutu o leo. Ua lea whaina lava. Aua o tangata o le atua. E lave a ina e atua. Ah
Wa tai ya te pat vai bole. Sa ta no lo for ni fiaf. Tau si tanga ringa mo presini te na ne foi pi mo lunga lo servo. Ya te fa fonga de ma au mo misia ni fiaf. Ole a fiona le se ya mai fea ma wa lo le asiata ma sino ti se la fai sifu e li me se la utala. Le a fiona le presidente ya faulalo ma le presidente si le ausu ya fiele dei le tipaanga e tasi le afetala. Ole a fiona le se ya fui ma tina ya timkisha le ana ma sino ti kuisangani me Australia e li me se la utala. Ole a fiona le se ya lompati ma le rofisa ma le sinoti liusila saute e lima se lau tāla. O le tamā malolo man malo ia ai soli te pā yuli a wala tūlana grandchildren e lua se lau tāla. O le awhionga le whailau tusi le konfrenisi e te awati ma le whailau tusi sili o le ausi whalifani a Masalina tuyoti e lima se lau tāla. O le awhionga le ise ia konfrenisi mo sunga funu nusa ma le sinoti Hawaii e lima se lau tāla. O le tamā malolo man malo ia tae au mātua e lua se lau tāla. O le awhionga le isea ia taumawhai ma le tina ia Naomi, ia komiti, ma le sinoti salawhai sai e lima se lau tāla ma le whaulau whaftai. Whaftai, tai le angare lei ni fiaf. Muna tō le awa vai foi. Ya, sila man mai mo mota me se foi po ia wa fia. Ya, oni sila va alo ma fa na o kalesia wa fa ngoina o le next generation. Ya, le ola fa fia. Ya, e va vai foi ni vai ngale fias. Pa malo le mai boa i on mot. Ya, wa ngol fias. Pa mulmule tatu au talavou yu maia tupu ma. Manoa ya ala mai peina, staimi ya ona. Level no el mota. Ya wa ku isau no anga wa ku li fiafi mo ta pilala. Two. Wa ta lo fa tu swafu man ma lo ta tu ri fa o ile nei vai ngala fiafi o le a fai si sa ta o fa na o le nei fiafi a wa le tu kulanga tala vo pesela ma ta i fai mai ta to fita tau a o fa vai fita tau so ia le fa vai sau Sawi.
Tulanga mesi for fana tele le ngasu ono lo tu fa ronga tata Laku, pika. Wei, como é que? Orang ni palang ini. É que viado? Ele se cumpe makiva. É que? Ya engu. Kali mai lai. Lai mai so pero oi. ya soba i fa le ke le ara kwa Aku pengen soal ke fama wol. ah ya we me fa le fongori sa ka ma sau i fa i fa ora pi sau i ke ka pua yo le fa le fong e ka fa pe aso e no me karan me ku ka fa sirio i sis e la ver so Boleh saya kupe syukama. Saya ka faul. Boleh onga. ya le ufa pe ai mai iselu leo ya va ve mai não e foi meu lima sulu benga Ya wala. Wala $100 dia. Pero que vai luas fugar. 100. Dale, eu sale luas furu mane haja di dulu. Oh, okay dah. Bola. Olok kamu. Oi. Bi olowis. Oi. Puro maka. Sa olok kamu. se pe ara fa longori o si o kali re fa longori le o kali va se vai pero kamare kaki vai Julai mahuilo utama maofaya tu tambawo sao vale si o kali re iya malefio i lunga so
tulanga se fai ngoina tupu ngo Samoa o mai e le tua Taifa
Ya, taitoi pat bai wal sound next generation. Ya, agwa lama da fiafi falenga tatu tiene fiafi. Ya, ai fa fonga pe le maau mal misia. Dai di to bota la pal. O le mea lofa wala mai le mātua malolo ya si masugu usalenga mo tukulang tarbo e tolu selau tala. O le mea lofa mai mātua malolo man malo ya tabita ma whade au whatoi e tolu selau tala. O le mea lofa mai le tosimtanga luenga ya fo mai mura se la whaiali e a wala tu alum whanau o le songole i whaiwhiau ya wisele e lima selau tala. O le a whiongli ise ya whasalele ma le tinai a tamasai lau whaasalele male sino ti Victoria me Australia sifo e lima sera tala. Le wanga i mai tau lunga o tatu whamoe ni a fiafi. Ya, o le au talavou. Ya, mai mtanga luenga i Waipoto. Ya, i laro te te inga sunga tosi mtanga luenga i a whareiva. Ya, mare wharitua. Ya, whiumea. Ya, au lunga o tatu whamoe ni vaenga le fiafi. Siapa noa fo e whaafatai atuai, pa ia o tātu kalisia u poto o whakadei. Ia e mori mawina le wha moe. Ia e peona tu wha iai li sugar wha tonu la o ke visiano. Whaafatai fo e pa ia o tō mauta, ia le lava pale. Tātou mātua e maise e whionga i te tai. Siapa noa fo ia mai mo mai o tātou watunu. Tō tawha la laki mi Samoa, ia le kalisia ia la tātou live. Ia wale ma whaina pāu mai. Ya e whaafatai tapu ai mai, ya manuia amtaka funtaka le kalisia ine nei fo i vaiaso. Ya roia i o whaiva malaya. Sunga tau siutaka renga ma lau talavoi Waipoto.
Oh.
tua ia wha mua ia voi matua Tela suinga ua mamo ai leo la tau mawhai Le fili ua malosi mai Tuina nau ngai whanau ai Tasi, talu, sau. Sepulanga, oh mai, ia tasi, le loto tot. Sepulanga o me tatu, ami
ka pia nga ole po ia mga kuwa nga o ke biso e ke mo wai le ola male mang malo so ya piti pia ili pa ola o ia ole ala ku mongi male ola mga kuwa ile pa so so nga o nge ile piki ai lo ka ola Sali, yo, malo na manecho, wow, fa fer naiku. Malo na maleng halo, yo, aku fai se kau fai, aku fa kau dah ini ni. Sali, usu, ikan fela ya. Wala sali message from me, lewo mau malo dia, Afrika lah. Ai sama mau me dapat UK. Usu, dia le scam dia ngah. Huh? Ai soli mala umala kame ki o mai lo. O mai umala vai lo kule la fai. Vai se fana. O kule tasi mai le fata oto. Awa ule ta mai le ana te tau na ye samani ai. Mai ola mai na matua le to e te a esi ai. Kiana, ko o mea ngai whai. E whai e kuale loko a ngai whai ko ke whai. Samoa ai, o nisi ni o whawhita o tō roto tuku li mina o langi. E whaunga ingo telefoni I lunga o penga te whainangi. E le nga te motu si ai o mawhitanga. O oti ai o lamuna, a o whewaiwai ai ai o ainga. O le whisini, o le hasi o fo o ni whawhita o ti. O le tani, o na o le ato lava e maua ai e whisosoana. Tātou ngaru e whatasi e tā o whirisa waina o tangata I lunga o penga te whainangi.
Le alofa tu no le tua yo tangata. O me lea ia tu mau sali ai lo tatou e kalesia e fa tu fa moe lo tatou fa o ta.
mo le atu le whafteitele le tapo inga o lulu sa se lua. Taina le fo sila mai moa le pa i o le mota. Ma e on te talo whawhiloa i ma saunua whawhiloa i le sunga le tama malolo manu malo. Wa le wha moe moe o tala vau na tolu mo le nei po. Ia i leo lo mātou tala tununga o lea le a wha mai atu whawhisianga o tala vau i tonu. A whai e ta ape le whamalusina ma te tala le whine ni. Folau ia i langi mā o tau o tangata o le atua. Wa le wha moe moe o le whono uso le kale sia le nei tausanga. Ma le wha lor tene.
Nei wala la pe ina le utala vo vai poto. Wala watu ya utala vo ngalua. Anga mai lu ma fale I fa bole lava. Utala vo paloa vai vase. Anga mai lu ma I tatu fale I le o le wa mai tatu fa bole nei vai po. Ya, te taimi ona fai se fa mtalaga. Ya ai fa fo pe le ma au ba polisia. Ya ile nei foi vai ngale fiaf. Ia whafonga mai o nisio me alofa o mai le laulau o mātua mālolo man mālo ia Afriti ma whatai te Samuelu mo tukulang talavo e lima se lau tāla o ta mā mālolo man mālo ia Suelu mātau o wala tu mo lau talavo vai poto manu e lua se lau tāla o mātua mālolo man mālo ia la au le ola ma vineta li sale o wala tu foi I lau talavo mai vai poto manu e lua se lau tāla whaftai lava le angelei Angai mai tatu au talvo o le patari mota pastai lava le sunga tosi tanga luega mo le au talvo vai poto ya wa fo le tau lugai no fa bo mo le fias angai mai o le fatari ya wa sila bai mo le ya nei vai ngale fiasi Ya olo malu tawe e pea le tapo inga mani mai moanga o tato mauta. Ya ole anta lea e au na silifia e tato kuranga talvou. E ne nau nungta inga ia o tamaa le karisia mo taitak. Leanga o le whaabo boenga o utau o le lumana o a inga o nuu. Ia mai karisia. Ia wā le metisi ya kai luma. Mato manatu. Ya o se avanua tāua le nei. Ya fonga foi fatun papilanga de fiasi ya taimi ona fai se mantu tala watu le dia no ya e tba le kalisia lo yoga presidente ulalo ya awasa usauda ka de fiasi ya ona fama ya le sabatu tala balaga ka tubu falalo patai Whaftai tele au talavo whiwhinia mo leipo. Malo whaftai tele mo whiau whaleangau. Pe senga, tala, whaevangalia o me umalau. Mo foi lava le vi inga I a te ia. Whatasi ma le tatalo o te itai o le kalesia ma le kalesia. Le whamanuia tele le e au talavo umalava o le leia fiafi. Te paua leo o matou fautuanga. Ma malue o au talavo. Le ngata fo I au talavo ia e tolu. Au isi fo I au talavo o tā pena mai mo le nei vai asu. E se le tā ua o le upu whapertania whapenei. Short and sharp. Short and sharp. O lono winga. Pu'u maati. Au tāua nā mo tātou umalama. Au whiau foi nā e ta ape m tātou. E lea whawhtei tele au talavou. Tailo tō sao. Ngā mo le whamoe moe o le kalesia I le nei tō sanga. Whatasi fo I ma se tuu lano mo le kalesia. Sa tū mo lava tātou I nei. Ia lea mo o le teimu mulumuli. Ia wa o ta ape tātou. E le whapenani mea le metisi. O te talo o lo tō teita a uma. Le nofo le lei nei, se wha uma le lei e tātou. Mea e masani ai. Le tātou ta ape fia lea. To e whamanatu le au tū o le lei tau sanga. Kolwhere nisi. A o oe le tangata o lea tu wai. A o oe le tangata metotisi. A o oe le tama ma le teine metotisi. Tā ua ia o le whiau o le leia fiafi. Ai maise o le autu o le kalesia. Nana whonotanga e le lei tau sanga. Ia manu ia tele le kalesia. Ona o Yesu. Amen. Ya, e pati bai. Ya.
Ya. Wan sina le sra le sauda ko pa u lo fiore mal kalsia. Ya e moi ia suasu foi vai balu puera. Na voi sau sila de dia fiafi bon ya fa. La voi le vai tau tatu komiti. Olo malu pele mai boanga pa io tai tai o le kalisia. E toi fa manatu tuai pa io le kalisia. Ya i vai nga pe o tanoa ia i tatu tama. Ina ia ave ia i le fata ua. Ma ia ave ia i le fa mua. Ia wao mo tatu lima. Tatu te fautele ai le sao tatu kalisia mo manuia. Fa fonga tukulanga, fautuanga wa mai, short, sharp, fa popol committee tu ia i male sweet. Fa ftai mo le piapi o tolo tu palpala. Fa ftai kere ia i le saunuanga tatu tama. Ia e tō matau ina i fōi se fua, kulanga talabo ua whai masui o le kalisia. Ile nei fōi ia fiafi atala ni fine ni. Ia toi fua manuia, mātua o le kalisia pioka i taitai. Maua se malolonga fine mu, ia tāl se fua le aso atai au. Ia wale sui al fono tātou mātua malolo manu malo, e le ngalo a fia i siona vau. Whaftai tere le a fia mai, ia ile nei fiafi a manatu. Tatu amata ile tua, la toi tuatu, ya i suka le fatonu a o kelsiano, mo le fama ya ina e ale tatalu, aftai. Ya, aftai le fiafi, na stoi fama natu mo atai ao, tatu kukarami le taimi masani, ya o le fa solonga lava lea, ya ona fai u le ele au talavou, tanga duenga mai sala i lua, fatase ma le fai le pu, ya mo le po atai ao. Tātou talo. Mātou tāpe ia mani whaalumanga whaaleanganga le nei a fiafi. Te au momoli e ala i tūpulanga talo wau. Mātou talo le tua i alu mo le mana. Pe senga o tala a mai se fo i o whaevangilia masiva. Ia maua lava sau vi inga i so mātou whaatau aua lava nei a te mātou. Pui mātou le nei a fiafi ala uma o le au ia. Me se foi ole ale uso lau ka le sia i fontanga tai au. Ia e leo ma e tau silo mātou ola. Tumau mai o mātou lunga le manuia o ele tūra tuma. I le mumone Yesu Kiriso le alo. Ma aftanga maro nganga pa ia e mau ma aftaina i mātou nei se o le whaavavau lava. Amen. Aftai.